salvasyon, buhay pauswagon, din mga bikulnon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa dagat, ilawi ang buhay, yamong talalbay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngaran ka Ama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo, mga tugang ang dabon niyato ang satong isip, asin puso, girumdumon niyato na kita na sa tubang nin Diyos. Magpakumbaba, huli ta para kasala, bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina nin Diyos, asin kan sa tuyang kaligtasan, si Jesus, hagadon tan kapatawaran in sa tong mga kasalan. Kabos, o Diyos sa samuyang Ama, kami sa imong dinalang, kami sa imong tinubos, huli kan dugo na pinabulos nin sa imong aki duman sa krus. Itinao mo samuya ang ina nin sa imong aki, na mani inaman niya mo, ina nin samuyang kaligtasan. Huli kan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon. Huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa. Huli sa day niya mo pagiling sa samong kapwa bilang tugang na dapat kamuta na sintabangan. Kami nagsusulsol asin naguholaw na magbagong buhay. Maglalakaw sa dala nin simong mga tugon. Ama niya mo sa langit, amang mahirakon, kay raki kami asin patawada, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Bituin langit, Birhen Maria, sa nagsasakit, rangay ka, ang nating galak, di malagalak, ilog na buhay sa pagsakay. Hinanyugaman, ani nagrangay, din sa mong puso, sagot paman. Hinanyugaman, ani nagrangay, din sa mong puso, sagot paman. Ikaw nilaw ng maliwanag sa karigloman, nin kasalan, si mong ilawan sa muya
agkod paman. Maluhod po kita. Sa mga bagong abot, may padi po na yaong digdi nagpapakumpisal. Magdani na lang po. Pamibi sa nobina. Girumdumaw magayon na Birhen Maria, na day panadangog, sagkod na pinagsabi-sabing, binayaan mo ang sisay man na dumulok sa simong pagampon. Nag-arang kan simong ugay, na sinaghagat kan simong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalo kami sa imo, o Birhen in mga birhenes, asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa tubang mo kami minaluhod. Pinagbabako kang gabat ng samong mga kasalan, are pagsikwalan ng samong mga pagngayo-ngayo. At ang ngani huli kan simong pagkamaugayon, inanyugasin pangatamana. Amen. Birhen inang mapagampon, ikaaninanin samong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo ang bareta, kan anghel, asin dinulot mo ang sa imong aki duman sa alituktok kan kalbaryo, para sa samuyang kaligtasan. Kami, iyo iyan ang lalaki na kinakabit kan tomong kamot, asin sa imong iniligtas sa mga pag-alaman na sin kasakitan. Iligtas mo kami sa kauripnaning kaiwal na iyo ang demonyo, nan payo rinurunot kan si imong bitis. O Birhen inang mapagampon, ang devotos mo surugon sa mga sakit agawan. Birhen de Salvacion, Birhen inang mapagampon, pakusugan sa mong pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo ning Diyos na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasarigan sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, ulikan sa mong kaluyahan. Paglaom na sa tabang mo makamtan miyan buhay na daing kasagkoran. Palaadan sa mong pagkamot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Diyos. Pagkamot sa imo asin sa samong kapwa, kami gabos sa imong mga aki. Lugod kami minurot-motan, asin magpatarabang-tabang, siring sa tunay na magturugan. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod. Paglawom asin pagkamot, nin huli ta siring kaini, ang simong buhay kanyaon kapadigdi sa daga. Bot niya mong makaarog simo sa buhay na banal, asin harani sa Diyos, buhay nin pamibi asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo, makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo. Mahiling mi ansin mapaglingkodan si Kristo na sa imong aki. Sa mga nagugutom asin napapa, sa mga daing harong asin nagahelang, sa mga duka asin nagtitiyos, o Birhen inang mapagampon, ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Page 8, pamibi sa ikawalong aldaw. O bulan na magayon, o inang kabanal-banalan, kairakan mo kami na magdanay ngunyan sa muya, ang masarig mong pagampon na sinpagtabang. Magdalita ka ngani, maugayon na kagurangnan, na parigonon mo ang sumong paghulaw, na dai na kami magkasala liwat, ninhuli sa simong pagkamaherakon, asin magdanay giraray sa kabanalan ang samuyang mga gibo, tanganing malinig ang sumong buot, asin ang hinahagad niya mo kining nobina, kunbaga igo sa mahamison mong buot, asin kamurawayan kan sa mong kalag. Amen. Kabos, aman niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, at sa mong kakanos sa oral daw, itaong mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong magkasalan, siring na pinapatawad niya mo at managkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi gawa kami sa mara. Tara kagurangan Maria, gabos, pano kaning grasya. Ang kaguranan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae, gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong pagkagadan. Amen. Pagumaw na nama, Asinan aki, asinan Espiritu Santo, siring ka itong pag-umaw sa kainot ng panggayong aldaw, sangkot pa naman yan magkagurang mo. Amen. May mga bit-bit po kitang mga pamibi, intensyones, mga kagadan, mga grangay, patin pasasalamat.
sa tuyong sambiton sa silensyo kan sa tuyang puso, sa tuyang inghing, sa tuyang mahal na ina na sa tabang niya, inidarhon sa sayang aki na si Jesus. Mga kaagadan sa Birhen de Salvacion. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo ang dinalaom, sa sakit simong agawon. Bilog na banwan ng Diyos, ang mga Kristyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mong ngaran. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papas sa Roma, ang obispo, mga padi, surugasin sang kubikan sa imong pangataman. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangin na hingawahon, karahayan ning kagapsan, dala ning katanosan. Tawin ning katuninongan na sinpag kami nootan, ang gabos na katawohan sa bilog na kinaban. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Sa gabos na nagehelangan si imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na paraoma na nasa pag-agagha, tabanging makaginhawa kauswagan mapasimda. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang mga parasakay kunyaon sa kandalan, umapod sa imong ngaran kaligtasan makamtan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaong pasariga, sa pag-alaman agawa. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasalan, iligtas sa karatan, darahon sa kabanadan, sagkod sa kamurawayan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antipuna. Santa Maria, tabangyan mga makairak-herak, surugan mga maluya, rangahan mga nagtatangis, pamibianan banwaan, ampunan kapadayan, dangugan mga babaeng deboto sa imo, asinan simong tabang mamatayan kan gabos na nag-aarang sa imo. Tuguti ako makapag-omaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawad sa ko ang bagsik laban sa samong kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa simong mga surugoon, andani na karahayan sa hawak kasin sa kalag. Sa tabang ni Maria, Birhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina ni Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugman na daing kasagkoran, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay. Birhen inang mapagampon, ina ni Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, may duwang gatos sa 50 taon na ikas uya sa muya. Kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro para sa karahayan ng samong kalag. Na winaras mo sa mo, pon ikapo doon as sinaramon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Ininudusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, bot ming magdanay sa diri mo sa kod paman. Pano kaning grasya sin kagayonan, ikan panalmingan din sa mong mga familia. Halea sa samuyang banwanan mga maraot na gibon nin demonyo, asing gibuhaan sa mong runa na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan simong pagampon, bot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin magagom, ang edukasyon Kristiyana kan mga aki, ang espiritu nin pamibi, asin ang gibong herak sa kapwa. Kami gabos na danay na dumulok sa imo, asin nangangako na haleon mi, ananuman na laban sa tugon nin Diyos, urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga sinampunan mga pamayo kan simbahan, asinan mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasadlanan sing karatan, ang gabos niya mong katood, asin mga pinagkakautangan nin buot. Sangkubikan simong manto ang samong banwaan, asin papagdanayo sa katanosan asin katuninongan. Bendisyon sa mong mga rugaring, ang samong kabuludan asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan nin samong kabuhayan. Sa bagsik nin simong tabang, pamibi asin pagsurog,
Magdanay mandugot kami sa pagkamot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan nama, na kay baninaki asin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Mga pag-umaw. Pag-umawa ng Diyos. Pag-umawo ng Diyos, Pag-umawa ng siyang mahal ng ngaran. pag-umawo ng sa iyang mahal na ngaran, Pag-umawon si Jesucristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. pag-umawon sa Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, Pag-umawon ng ngaran ni Jesus. pag-umawon ang ngaran ni Jesus, Pag-umawon ng siyang kabanal-banaling puso. pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, Pag-umawon ng siyang kamalmahaling dugo. pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, Pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sacramento sa altar. pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, Pag-umawon ng Espiritu Santo banal na pararanga. pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, Pag-umawon ng mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima. pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima, Pag-umawon ng banal asin malinigon na pangidam sa iya. pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, Pag-umawon ng mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit. pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, Pag-umawon ng ngaran ni Maria, Birhen asin ina. pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, Pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo. pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo, Pag-umawon ng Diyos sa iyang mga angeles asin santos. pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angeles asin santos. Matindog po. Sa imong kagayonan, Ginoo, maumingon yan. Sa altar mo, dinudulot, urat niya mong mahamot. Sa dukhaan sa mong dulot, rosas nin pagkamuon. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. Dainanggat mo itugot na kami magmaimot. Siring na kami may burak, nasa imo dinudulot. Sa kapwa mi manidolot, rosas nin pagkamuon. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. Ang sa imong kalinigan, ang mawon ming makamtan. Simong dusay sa mong buhay, ganina maging marhay. Puso kay madigtaan, anuman ang kasalan. O Maria, O Maria, kami mo
Sa ngaran ka nama, asing ka na, asing ka ni Espiritu Santo. Amen. Diyos mo rin naaga po sa inyo, mga tugang. So, welcome po. Ngunyan na po ako sa inyo, welcome, asin mapasalamat. Do yan po si Father Lautautod, may itara man siya at the end of the Mass. Baday kung maabot ang misa, may meeting po ako sa sentro para sa preparasyon po sa fiesta niyato. So, ngunyan na po ako welcome asin pasalamat. So, Enot, welcome po sa Indo. Maugmang pag-abot po. Maugmang pagdagos sa harong nin mahal na ina. I-welcome tatabin lambang sero. Parakpakan. So, sabi ni Father Laos, gusto pang magkumpisal sa iya, magranita at siyan, may itaraman siya. Aday, ubusin ko na. Sige po. So welcome po sa Vicariate of St. Gregory the Great. Salamat po kansindong sakripisyo, harayo po kansindong pighalian. So, at siyan po, pagkatapos kan misa, magdagos po kamo sa hall. May tukawan duman, may lamesa. Darahon po ni doon sindong balon para sa lunch. Uy, nagreklamo sa ano. Magdaroon po ni doon sindong balon, may hinanda man po kaming dikit. So, di ko aram kung dikit o dakol. Basta igwa man kaming hinanda. So, pag salusaluhan po niya to, kay riban ng sindong balon, may panguntuhan po kita gabos. Pangduwa po, gusto kong i-report sa inyo, maski sa pahapyaw sena, na nag-report naman po kita kay ni kan financial report kan June 22 and July 2. Kan pundo para sa renovation, and then pundo man po, pati so General Fund mi, digdi, na-report mi man po sa banwaan ng Diyos. So, ini na lang po, si mga tinao po nindo, sinaalkansya, mga sa pagbisita sa salvasyon po ni Ina sa Legazpi, sa mga parishes po duman, sa Legazpi, sa Cathedral. Nag-generate po ito ng 108,000. So, sarong bulan niya po duman sa Legazpi, 108,000. Kung taman sa ko yung pagrumdong. So, mapiguhulog nindo sa box. So, iyo po ito. And then, hindi ko aram kung may balon po kamo na alkansya. So, dahil once a year man sana po baga kadaklan po sindo na digdi, pinaghihikayat na po na pag-uli nindo magbalon nin alkansya, tanganing pagbalik digdi magpasalubong kan alkansyang may laog. So, yan po. So, sigurado po kung may mga alkansya, may mga magagabat na alkansya, pero bako man po bawal ang magian na alkansya. Pwede man po iyan. So, tinaw po nindo, so pag-participar nindo sa musical, nag-generate po ito nin na almost 900,000. So, tulong shows po, digdi sa Ligao, Legazpi, and then Tabaco. 900,000 won po ito. So, Manila, nag-generate man ito ng mga 300. Pero, so 150 po kayo ito, para ito sa Virac. Para sa, dahil binagyo kita, that time na nag-show po duman, November, kababagyo pa sila. So, may contribution po kita sa Virac. So, as in iba pang mga donations po nindo. Napasain po ang donation. Uni po, sampangan nindo, ang santuario, flooring to ceiling, retablo, ining altar, peace. So, yan po digdi. Nasa 6.2 po ini. Gabos na po ini. 6.2. Ang sunod po kay ini, ining nave. Though yaw na po, may electric pan na yaw na sa chandelier. So, chandelier po, digdi yaw na sa Indo na po, sa mga taga-cathedral, regalo ni Ina sa Indo. So, ini po, papadagos na po ini, depende po kay Ina sa papadaran niyang mga patrabaho po, digdi. So, hopefully, mapadagos po ini before December, opening sa December 8 kan Marian Jubilee. Hopefully, araw na po ini, kung anong nahiling po ni Dudigdi na kulay, iyon naman po dyan, pati ang style po kan windows. Kay punto po dyan, 5M. Sa luwas po, kung mahiling po nindo sa nag-agi sa tahaw, mahiwas na po ang hagdanan. May PWD ramp,
pati sa elderly. Digdi sa gilid po, sa kanto, ongoing po ang construction kan bagong CR. And hopefully, mapadagos sa second floor, maging museum po yan, Marian Museum. And ako, personally, gusto ko man ko may museum si Bishop Pasis. Ta siyang promotor, enot na promotor kan, siya naggibong patrona ki Our Lady of Salvation, patrona kan Diocese of Legazpi. As in, siya man ang translator kan Bible. Ano po? So magayon man igwa man, tagadigdi pati sa tiwi. Kung mapa-opisina po kamo maagi kamo digdi sa Walanindo, sa Talisay 3, under the Talisay 3, going to the parish office po. Kung mapamisa kamo, yan po dyan. And then may souvenir shop po dyan. And yan po na souvenir shop, dakulang tabang man po iyan sa to. Ang mga image ni Ina na pig-improve ta po ang presentation. And then nag-produce kita in various sizes. Pinakabarato po, 150, sagkod sa original size niya. Iyan po, bakong negosyo, kan shrine, bakong personal na negosyo ko. Tabawal man po kami magnegosyong padi. Kundi ongoing, po iyan, fundraising para sa mga proyekto po digdin. Kung tapos na po ang mga proyekto digdi, para sa social, man po nato, charity fund, sa mga nangangiipuman po digdi. So yan ang maota. So ang souvenir shop, nagsusupply man po yan sa Vita Catholica, sa St. Paul, as in iba pa. So digdi po ang source kan imahen ni Nuestra Señora de Salvacion. So nag-invest po dyan ang shrine sa pag-develop po kan product naning magayon presentable ta. May nagdadara po kayo sa US. Kan nag-abot po ako, mayo pa ikaiyan. So pina-improve ta po yan. And may upcoming po na image base po sa 3D scan kan original image. Na naghahanap ang ibang parokya na mas dakula sa original size, pang-altar. So may 4 feet na maabot po kan para sa mga chapels and parishes. So yan po. Sa po nindo, paglampas sa souvenir shop, mahiling po nindo may hagdanan sa wala. Pasirin po yan sa likod, digdi, masakat po kamo. Kung sa naga po, kadaklan po nakaduman na sa to, halos arog naman po kaya ng style. So sa naga, mahiwas na po ang pangadjian po dyan sa likod ni Ina. And then kung magpadagos po kamo, may door po dyan, mahiling kamo. Pasirin po yan sa second floor, sa kabilang building. Chapel po yan, Canpeya, Blessed Carla Acutis Perpetual Adoration Chapel. And then, may chapel man po, si Nuestro Padre Jesus Nazareno, rinigiluhin po kita kan Quiapo Church nin replica, kan imahin doon sa Quiapo. So, igaman po siyang chapel. So, from Mary to Jesus, or to Jesus through Mary. So, paghali digdi, maduman sa Eucharistic Adoration Chapel. So, yan po. So far, sa tuyang mga patrabaho po digdi, and hopefully, ang building sa likod, by this year, mapuna naman po. Salamat sa mga nagmamakulog sa harong ni Ina. For more than 20 years, unfinished po iyan na building sa likod, Pastoral Hall. So hopefully, this year, makaaga na po yan second floor. Ang original plan po kayan, Pilgrim's Inn. So gustong sabihin, pwedeng mag-overnight na po, digdi so gustong mag-overnight, dahil may kwarto na. So ipangadji po nindo kami ni Father Lau, kami po na yung digdi sa Huruan, kaming nag-aako kan mga pilgrims from all over, not only from Albay, but in Bicol and other places in the country. Pangadji nindo po kami na magibumiman po ang pagbuot nin mahal na Diyos sa kaumawan nin mahal na Ina. So salamat po kan sidong tiwala, salamat kan si indong suporta. So mapaaram na muna po ako, bahala na po sa indo si Father Lau. Thank you. Viva la Virgen!
Salt. Diyos marahay na aga po sa indugabos, mi sa intensyon, pasasalamat, dolot ni Ami Arligue de Lobieres, M.M. Nelson and Maria Teresa Nolial and family, R.B. Borromeo, thanksgiving in honor of Our Lady of Salvation, offered by R.B. Borromeo, Rolando Lozano, Risa Tolentino and Efren Olaso, the Lumen family, Luveres family, Jason Gariba, Purificacion of Alias, Vicente Hill and Jocelyn Mendoza and family, Matilde Juarez family, Navera Elsa, Aurora Monjardin, Alejo family, Cirilo Abarientos Jr. and family, Rochelle Mangampo, Elma Perillo, Tess Di Matulak, Esperanza Persilia, Julia Bubis, Remedios Paga, Veronica Gomez, Wilfredo, Mariel Concordia, Mark John Cuerdo, Bernaldez family, Avelino Musa, Jose Maestrado and family, Efren Conde, Agnes Brosas, MGCCG Kamalig, M&M, Rosul Solano and family, Bing Maso, Jo Casta and family, Erlinda Butin and family, Elizabeth Butin and family, Conchita Longuria, Gemma Loria and family, Nicole Jane Velasco, Mercy Faustino and family, Jenny Rosel Daria, Clara Daria, Roquisa Desalia, Yasmundo family, Año Nuevo family, Glenda Llaneta and family, Joy Basilia, Mr. and Mrs. Turney Clavecillas and family. Petition offered by Pec Tagle, Katrina Rain Aguilar, JAG Academy Corporation, good health and healing of Naveres family, healing of Marlene Mando, healing of Navera Elsa, for the healing of Aurora Monjardin, healing offered by Vilma Norberto, for the healing of Andrea Medjavillo, for the good health of Remedios Paga. Petition offered by Axel Lorena and Jo Casta and family. Special intention offered by Jovic and Jericho Solano. Para man sa kalag, sa paingaloan kan kalag kan minasunod. Jasmina, Senen, Jeremias Sr., Jose, Saturnina, Amado, Julia, Princess, Faith, Narciso, Jonathan, Jackson, Graciano, William Sr., Leonora, Aludia, Rita, Silvestre, Hermihilda, Leticia, Presco, Jassy, Andres, Agustina, and Priscilla. Para sa gabos na makalag, dolot ni na Matilde Juarez family, Navera Elsa, Bing Maso, and Bernaldez family. Siriman, love offering, dolot ni Shi Halili.
Reminder po, mga tugang, paki-off po ng si inyong mga cellphone. Salamat.
Diyos marhay na aga si indugabos mga tugang. Si Kristo na sa tong kagurangnan, nagbuot na itaos sa to ang sa iyang ina, si Berhen Maria, na sa tuya man maging ina. Huli ka ini, labi-labi ang kamauotan kan sa tuyang mahal na Berhen, na kitagabos makasunod na maimbod sa katakduan kan si iyang aki. Si Maria iyo ang sa tuyang giya, sa dalan pasiring sa kaligtasan, na binuksan ni Kristo, kan-an mga liyave kan langit, isinara huli kan kasaalan, kan sa tong mga magurang. Kuyogon niya to ang mga hulit, asin paarog kan sa tong mahal ni ina. Ngunyan kita nagkakatiripon para sa ikawalong aldaw kan misa novenaryo, para sa kaumawan kan sa tuyang ina. Ang sa tuyang selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverend Father Lyndon Balovar, Vicarial Foreign. Kaibahan man ang mga kapadean, kan Vicariate of Saint Gregory the Great. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. As
Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. An grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa ing dugabos. Asin sa imong espiritu. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magganigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal. Asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at kalinongan, sa mga taong marahayhan buod. Ginoo mauni ika'y murugyaw ni ika, sinasamba mi ika, pinakamurawan ni ika. Pinapasalamatan ni ika, ulikan kagulang mo, kamurawayan. Kagulang na Diyos, ating nakingnon. Diyos ang makakamhan. Kagulang na aking bugtong Jesong Kristo. Kagulang na Diyos, Kordero kan Diyos, aking kanamhan. Ikaw ang maparang kan mga kasalan, Kan tinapan, kaheraki kami. Ikaw na nagpaparang, kan mga kasalan, kan tinapan, ako aan sa mong pakimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Ikasanaan banan, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urot, maalam ka. Yesu Kristo kaibahan, Espiritu Santo. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. mamibi kita. O Diyos na nagpili ki Santa Mariang Birhen, ina kan paraligtas, nangungurog sa kapakumbabaan asin kadukhaan, warasan namimibi kami, na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paarog,
makautob nin pagalang sa imo, sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magiging bantog sinda sa tahaw nin mga nasyon. Ang gabos na makahiling sa inda, makakataaram sinda, na sinda ang banwaan na sakong binindisyonan. Nag-uugma ang Jerusalem, hulikan ginibo nin kagurangnan. Nakakaagid siya sa sarong nobya na nakagubing nin pangkasal. Ginubingan siya nin Diyos, nin gubing nin kaligtasan, sa kapangganahan. Siring na mabuswak saka matalubo ang banhi, siring man ang pagligtas nin kagurangnan, Diyos sa iyang banwaan, asin uumawon siya kan gabos na nasyon. Tataramon kan kagurangnan. Umawon ang ngaran nin kagurangnan sagkod paman. Umawon ang kagurangnan, kamong mga surugoon nin kagurangnan. Umawon nindo ang sa iyang ngaran. Umawon ang ngaran nin kagurangnan, ngunyan asin sagkod paman. Puon sa sirangan, sagkod sa sulnupan. Pag umawon ang ngaran nin kagurangnan, halangkaw sa gabos na nasyon, ang kagurangnan. Halangkaw sa kalangitan, ang sa iyang kamurawayan. Si Isay ang makakaarog sa kagurangnan na sa tuyang Diyos, na nag-eerok sa kaitaasan, na nagdudungaw sa langit asin sa daga. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu.
Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Taon-taon, minaduman sa Jerusalem ang mga magurang ni Jesus para sa piyesta nin Paskwa. Kandosing taon na si Jesus, nagduman sinda siring sa dating ginigibo ninda. Pakatapos kan piyesta, nagbaklay sinda papuli. Alagad nagpawalat si Jesus sa Jerusalem na dayaram kan sa iyang mga magurang. Sa paghuna nakaiba si Jesus kan grupo, nagpadagos sinda sa pagbaklay sa bilog na aldaw. Dangan hinanap ninda siya duman sa saindang kadugo asin mga kamidbid. Kanda ininda siya nakwa, nagbalik sinda sa Jerusalem sa paghanap sa iya. Kan ikatulong aldaw, nakwa ninda siya sa laog kan templo, nagtutukaw ka iba kan mga paratukdo. Naginanyog siya saka naghapot sa inda. Ang gabos na nakadangog sa iya, nagalas kan sa iyang pakasabot asin mga simbag. Nagngalas man an sa iyang mga magurang kan mahiling siya, kaya tinaraman siya kan sa iyang ina. Aki, tadaw tasiring ang ginibo mo sa mo. Hadit na ako asinan sa imong ama sa pagparahanap sa imo. Sinabihan niya sinda, tadaw tay nahanap nindo ako. Dahil nindo aram na kaipuhan nasa harong ako kan sa kong ama. Alagad dahil ininda nasabutan ang sinabi niya sa inda. Uminiba sa inda si Jesus sa Nazaret, asin naging makinuyog-kuyog siya sa inda. Ang gabos na ini rininimpos kan sa iyang ina sa puso niya. Nagtalubo si Jesus, asin nagdagdag ang sa iyang kadunungan. Nawilihan siya nin Diyos, asin kan mga tao. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga tugang ko sa pagkapadi, mga tugang ko sa pagiging deboto ni Nuestra Señora de Salvacion, sa mga daipo nakakaaram, bago ako ma-destino sa presente kong destino, ako po ang administrador digdi sa parokya kang Huroan. Dangan, sa mga daipo man nakakaaram, sa ngunyan, ako ang parish priest duman sa katedral. Araman sa nabaganindo ang katedral, dakulao na parokya. Tadakulao na parokya, sibot-sibot pirmi ang kura paroko. Kadakol na schedule. Kasudma, bilog na hapon, sibot-sibot ako. Alas 3, nagkumpil. Pag alas 4, may pigkahuro na padi. Pag alas 5, nagpakumpisal. Pag alas 5:30, nagmisa. Pagkatapos pagmisa, nagpa-meeting kan mga members kang Neo Catechumenal Community. Kaya, kasudmang hapon, pagal ako, dakol na naglalaog sa isip, pigi-isip ko pa man, ining aldaw na iningo niya, na masermon niya ako duman sa Huroan. Nagpaparahurup-hurup ako kanong isermon, dahil na po naglalaog sa payo ko. Pagal na. Hanggang alas 9, ako na humugtak anong itaram ko sa aga. Hanggang nagbaba ako, duman sa patio, kahil yan kong mga hobine, susaro, inagda ko. Niya ako, ibahi daw ako. Malakaw-lakaw niya ako kita. Malakaw-lakaw niya ako kita. Nag-isip-isip ko nung isisermon ko sa aga. Imbes na maglakaw-lakaw, duro-diretso kami duman sa Bigs. Di nagkaon duman sa Bigs sa Albay. Habang nagkakakan, tapigi-isip ko baya, so isisermon digdingon yan, imbis na maglaog sa kuya mga isisermon, nagbalik sa kuya, so mga experience ko digdi sa Huroan, kan ako ang yaon digding padi. Enot na naglaog sa isip ko, tayaw na ko duman sa Bigs, duman niya ako sa Huroan, warang Bigs, digdi sa katedral, igwa. Duman niya ako sa Huroan. Pag nagutom ako, pagkabangge,
Ikikaturog ko na sana. Tadaiman kay mababakalan. Duman sa Albay, may food panda. Digdi sa sa Huruan, warang food panda. Ano man na barakalon na gusto, yaon duman sa Legazpi. Digdi ka ito, pag may ipabakal ako, makuko ako so ipinabakal ko, kinaagahan na. Kinaagahan na, tapos suguon ko sa sekretarya, ingatabi, der na hapon na, taday mong bayang service. Kamabakal kung bako sa tiwi, sa tabako pa. Kaya pigpara kuro kumpara ko, subuhay ko ngunyan duman sa katedral, dangan so buhay ko kanyaon ako digdi sa Huruan. Dangan nagparabalik na sa mga memorya ko digdi sa Huruan. Kaya naisipan ko maray niya ako kaini sa sermon ko, mag-uro istorya na sana ako. Tas so mga narumduman kong istorya, aram ko makakapagtauman sa Indoning kaaraman, manungod kin Nuestra Señora de Salvacion, asin tibaad makapagtao pangani sa Indo, ning inspirasyon asin pagpararom kan sa Indong debosyon kin Nuestra Señora de Salvacion. Pigmimidbid ko po ang sadiri ko, kana kunadistino digdi sa Huruan, bilang Parish Priest of Disaster. Ninhuli ta ka na destino ako digdi, kadakol na disaster ang nangyari digdi. Pero dahil man po ako nagtutubod na ako so nagdarakan mga disaster, ha? Taon 2018, nagkaigwa digdikan. Grabing pagtiriris. Kung marumduman indo so, Tropical Depression Usman, dawa duman ito sa Surigao, naglandfall, pero grabe suuran digdi. Tiriris dyan sa barangay Sugod, sarong pamilya dyan agadan, tiris dyan sa barangay Lourdes, tiris digdi sa Huruan, tiris dyan sa Maynunong, tiris sa Misibis, sa Dapdap, sagkod sa Mayong, sagkod duman sa Garang. Ang Garang po so boundary na iyang kang, Sangay, Dangan, Kan, Tiwi. 2018 iyan. Pirang simana, dahil nakakaluwas so mga tagadigdi sa sentro, tamala nga ni, grabe so mga tiris. Okay. 2018 iyan. Pag 2019, hala, umabot na so, COVID. Nag-COVID na. Duro diretso na. Pag 2020, hala, marumduman nindo, Typhoon Rolly. Inagihan ako digdikan. Signal number 5 ni Typhoon Rolly. Hanggang natapos o termino ko digdi, nasa COVID pa. Maskikan pagbalyo ko na sa katedral, may diit pang remnants so COVID. Kaya, panahon ko digdi, panahoning kadipisilan. Kaugmahan ko lang na, sabi ko sa mga tao digdi ka ito paghali ko, kaugmahan ko sa nanya ko na, kairibahan ko kamo, sinabayan ko kamo, kan panahonin mga kadipisilan, digdi sa parokya. Pero bako man po puro kadipisilan, saro na maugmahon ko digding eksperyensya, so kan taon na 2019. Takan 2019, nakapagpaselebra kami kan centennial kaining parokya. Ikasanggatos na anibersaryo kan pagiging parokya kang Huruan kan 2019. Bako sana ito ang nagtatao sa kuya ning kaugmahan na nakapagselebrar kan centennial anniversary kang Huruan. Kundi rumdumon ko kimarhay na kan pag-celebrate digdi kang con-celebrated mass para sa centennial anniversary napadigdimi susaro na tawo, actually dua palang katawo na namilagruhan ni Nuestra Señora de Salvacion. Ano ang pinunang kang istorya? Malawig ang sermon ko, ha? Kan pag Typhoon Usman, nagparapanghagad ako ning tabang, maski sa insain. Saro na nahagadan ko ning tabang si Father John Buban. Si Father John Buban, naayong ka ito sa Manila, nagmimisa-misa siya sa sarong parokya dyan sa BGC. Hain nga ni ang BGC? Sa Taguig. Yan, sa Taguig. Ngunyan,
Pag misa niya daa, nag-anunsyo siya, ngaya gahagad kami sa Induning Tabang para duman sa parokya kang Huruan. Pagkatapos da kan misa niya, may nagdulok sa iyang sarong lalaki. Ang sabi da kan lalaki, ngaya, Father, matabang ngaya ako sa Huruan. Tamidbidon ko ngayang marhay, si Nuestra Señora de Salvacion. Nata ngaya tamidbidon mong marhay, si Nuestra Señora de Salvacion. Dumana siya nag-istorya, kang milagro na nangyari sa pamilya ninda, por dahil kin Nuestra Señora de Salvacion. Ano so milagro? O, halawig ang istorya ko ha. Siring ka ini. Kang taon na 1992, Oktubre, ang original na imahe na iyan in Nuestra Señora de Salvacion, hinakbas. Masarong taon, wara iyan digdi. Fortunately, sa biyaya ng mahal na Diyos, naibalik iyan. Naibalik, ibinalik duman sa EDSA Shrine. Yan po, EDSA Shrine diyan sa Manila. Ang kura paroko ka ito diyan, si Monsignor Socrates Villegas, na iyon ang ngunyan ang arsobispo duman sa Lingayen, Dagupan. Ano ang istorya niya? Tanakahuron ko siya. Ang istorya niya na kan inuli duman sa iyang simbahan, ang imahe na iyan ni Nuestra Señora de Salvacion, sinaray niya na duman sa harong ni Cardinal Sin. Dangan, bago niya ibalik kay Monsignor Carino, at sa tuyang dating obispo na nagadan pasanakan tuman sa Gugayod, bago niya ibinalik, inapod niya an sa iyang duwang barkada na mag-agom. Ibabalik ko na ngayaan, mabalik na ngayaan sa Ligaspi, si Nuestra Señora de Salvacion ngayaan. Pangadji na ngaya kamo sa iya, hagad na ngaya kamo kung ano ang gusto nindong hagadon. Di iyo, nangadji da aso, mag-agom. Dangan, so ipinatos daa, na tela gayod dyan sa imahin, kang inuli duman sa EDSA Shrine, itinao ni Monsignor Villegas duman sa mag-agom. Taang pigahagad talaga kan mag-agom, tahaloy ng panahon na magkaaki sinda, pero dahil sinda nagkakaaki, nagampo na nga ni sinda, nin sarong aki, taday sinda nagkakaaki. Di iyo ang ginibudaan ni kayo ng babae, burubanggi, bago siya magkaturog, itong ipinato sa imahe ni Nuestra Señora de Salvacion, ipiglalaag niya daadigdi sa iyang tulat. And lo and behold, after some months, nagbados mananggad ini. Iyon na itong babaeng ito ang napadigdimi kan pag-celebrate kang centennial anniversary kaining parokya. Ang ngaran niya si Tessa Villarosa. Dangan duman sa misa, nag-share siya digdi kan sa iyang experience kung paano siya namilagruhan ni Nuestra Señora de Salvacion. Habang nagsishare siya digdi, yaon dyan may nagbibideo, suaki niya na ipinagbados niya por dahil kang intersesyon ni Nuestra Señora de Salvacion. Duman na idagdag niya pa sa istorya sa Samuya, na pagkatapos niya daang magbados, may friend man sinda, na iyuman ang pigaparahagad sa mahal na Diyos, na magbados man tahaloy na, dahil nagbabados, ipinasa niya daaduman so ipigpatos sa imahe ni Nuestra Señora de Salvacion. And lo and behold, after few months man, nagbados man itong babae, kambal pa. Lingaw ko na sa pangarang ka itong saro pang babae, pero kairiba man na nagdigdi kan taon na 2019. Kan personal kong nakahuron ito si Tessa Villarosa, nagluluha-luha siya, nagsasabi siya ngaya, Father, salamat ngayang nakadigdi ako, pasensya na ngaya si Nuestra Señora de Salvacion. Very overdue na ngaya ini. Very overdue ta. So sa iyang aki, 20 anyos na, dahil lamang siya nakakadigdi. Pero haluyon ko na ngayang gustong magdigdi na magpasalamat kay Nuestra Señora de Salvacion. Ngunyan ngaya natakwan akong oportunidad, kaya salamat ngayang marhay. Nagdigdi siya, tanganing maghiras kan sa iyang istorya.
nagdigdi siya, tanganing magpasalamat, asin magtao nin pag-umaw sa mahal na Diyos. Magayon na istorya. Pero pigagamit ko ang istorya, sabi ko maka-inspirar lamang sa Indo, pero patugmadan manggiraray kan sa kuyang pinakahumiliya. Taan tema na itinatao sa tuya ngunya na aldaw, an awit nin pag-umaw ni Birhen Maria. So magnificat baga ni Blessed Virgin Mary. Na ikukumpara ko si Tessa Villarosa, dangan si Birhen Maria. Digdi sa magnificat, nag-awit ning pag-umaw si Birhen Maria, ta nagbabados naman siya. Narumduman nito sa istorya. Nagbabados na siya, ang ipinagbabados niya, aki nin Diyos, tagapagligtas kang kinakban. Dangan habang nagbabados bagada si Birhen Maria, nagsungko ki Elizabeth. Dangan, duman niya inawit, so sa iyang magnificat. Kaya na ikukumpara ko, si Tessa Villarosa na nagbados man, daradara sa iyang aki digdi sa harong ni ina, tanganing mag-umaw, asin magpasalamat sa mahal na Diyos. Kaya mga tugang, magayon na isipon na kung kita nakakaresibe nin mga biyaya gikan sa mahal na Diyos na mag-umaw, asin magpasalamat sa mahal na Diyos. So that's the first lesson. That's the first lesson. Pero nagigibo ta sana po na makapagpasalamat asin mag-umaw sa mahal na Diyos kung sa paghurop-hurop pigmimidbid ta ang mga bagay-bagay na nangyari sa satuyang buhay bilang biyaya nin mahal na Diyos. So therefore, mas madali makapag-umaw sa mahal na Diyos ang sarong tawong mapaghurop-hurop. Sa giraray iyuman mahihiling niya to sa satuyang mahal na ina, lalong-lalo na digdi sa istorya na binasa sa Ebanghelyo. Ang binasa sa Ebanghelyo, manungod ka itong losing and finding of Jesus in the temple. Nawara si Kristo, pakalis ning tulong aldaw, na pagparahanap ni Jose asin ni Santa Maria, nakuad bagada so aking Kristo duman sa templo. Dangan hinapot ni Birhen Maria so iyang aki ko, natatarog kining ginibo mo sa muya. Ha, dito nga kami kakahanap sa imo. Sinimbag sana ni Kristo, dahil mo nga aram, na dapat yaon ako sa harong kan sa kuyang ama. Dahil mo nasabutan tulos ito ni Birhen Maria. Pero ang kagayunan duman sa Ebanghelyo, anong pinagsabi? Sabi duman, ang gabos na ini, rinimpos ni Maria sa iyang puso. Nung sabi mong pagrimpo sa puso, pagsaray kan mga experience sa puso, asin paghurup-hurup, pag-isip-isip, kung ano ang kahulugan kaini. Asin kung pinaghuhurup-hurupan mo ang mga marhay na bagay sa imong buhay na nangyayari, sigurado maabot ka sa punto na ang nai-experiensyahan mong karahayan, ikukonektar mo iyan sa mahal na Diyos. Duman ka, makakapag-umaw, asin makakapagpasalamat sa Diyos. Takadakol man po bagang mga tao, dakulo na biyaya ang yaon sa haros gabos yaon na. Pero kung minsan, dahil mo pumahiling sa simbahan na magpasalamat lamang sa kagurangnan. Nata, tang paghuna ninda, gabos na nangyayaring bagay sa indang buhay na marhay, sinda sana ang kagibo kayan. Garibaga gabos na biyaya, gabos na marhay na bagay na yaon sa inda, nangyari por dahil kan sa indang personal sa nang isperso, garidaing tabang sa Diyos, garidaing pakiaram ang mahal na Diyos sa nangyari sa indang buhay. Sa madaling sabi, daininda na ikukonektar sa mahal na Diyos ang mga biyaya na yaon sa inda. Kaya dain man sinda, nakakaku ang dahilan, tanganing mag-umaw, asin magpasalamat sa mahal na Diyos. Kaya ang pangduwang leksyon sa satuya, siring lugod ki Birhen Maria, magikitang mga tawong mapaghurop-hurop. Sa madaling sabi, mapagpangadji. Hilingon ang mga bagay-bagay na marhay sa satuyang buhay bilang biyaya nin Diyos. Ano manayaon sa imong unyan, dai mo sana iyan ipagparaugma sa kairibahan kan sa imong mga amigo asin amiga. Tanakam tan mo iyan, bako sa napur dahil sa tibay mo. Bako sa napur dahil sa tali mo.
Bako sa napor dahil sa tibay kan diskarte mo. Sa satuyang pagtubod, nangyayari iyan sa satuyang buhay, sa tabang sana, nin mahal na Diyos. Kaya mabali ka permi sa mahal na Diyos, tanganing iatang sa iya, an sa imong pagpapasalamat, asin pag-umaw. Siring man mga tugang, sa istorya kan pagsungko ni Birhen Maria sa iyang pinsan na si Elizabeth, saro pang bagay o duwa pang bagay ang pwede tang mahiling na dapat yaon man sa satuya, tanganing matauan man kita kang espiritu nin pag-umaw asin pagpapasalamat sa Diyos. Ano ang bagay na iyan? So ito bagang maugmang pag-ako asin paghiras kan mga bagay-bagay na gikan sa Diyos. Si Maria, maugmang pig-ako sa iyang buhay, so kabuktaning mahal na Diyos, asin maugmang inako sa iyang buhay, si Jesucristo. Kaya ngani, bados na kaito, si Birhen Maria, kan siya nagsungko ki Santa Elizabeth. Alagad, dahil dyan nagpundo, kundi sa iyang ipinaghirasman an satuyang kagurangnan na Jesucristo. Dara niya, ki Santa Elizabeth, an aki na si Jesucristo, na iyuman nga ni ang nagbindisyon, kan aki na yaon sa tulak ni Santa Elizabeth. Marumduman do sa istorya. Kan pagtaong galang bagadaan ni Birhen Maria ki Santa Elizabeth, so aki sa tulak ni Elizabeth na si San Juan, naglukso sa kaugmahan. Nagkasabatan si San Juan dangan si Kristo Jesus por dahil ki Birhen Maria. Inako ni Maria si Jesus sa iyang buhay, ihinirasman ni Maria ang Jesus na iyan sa iyang buhay. So ang sikreto man, tangani na danay na makapagpasalamat sa Diyos, asin mag-umaw sa iya, itong maugmang pag-ako kan mga maray na bagay gikan sa mahal na Diyos, asin ihiras iyan. Maugmang mag-ako kan mga bagay gikan sa mahal na Diyos, asin maugmang ipaghiras iyan. Iyo man mga tugang ang nahiling ko na ipigtaram, ipighiras kan sa tuyang Santo Papa, kan duwang simana gayod na nakaagi, duman sa mga hobbines, kan nagkaigwa kan Jubilee of Youth, duman sa Roma. Sa pagsermon kan Santo Papa, iyon sa iyang pigsabi. And I hope mahiling nindo ang kahalagahan, kan maugmang pag-ako, gikan sa Diyos, kan mga maray na bagay, asin paghiras kaiyan. Sabi kan sa tuyang Santo Papa, there is a burning question in our hearts, a need for truth that we cannot ignore, which leads us to ask ourselves, what is true happiness? What is the true meaning of life? What can free us from being trapped in meaninglessness, boredom, and mediocrity? Through all this, according to the Pope, you can grasp an important point. The fullness of our existence does not depend on what we store up or on what we possess. Rather, fullness has to do with what joyfully we welcome and share. Fullness of life has something to do with what we joyfully welcome and share. Pigsermon ni kan sa tuyang Santo Papa, kan 18th Sunday, kung marumduman nindo so gospel ka ito, manungod sa mga material na bagay sa tuyang buhay. So lalaki baga na nagtaramda aki Kristo ngaya, tarami daw ngaya sutugang ko, nahirasan ako kan manaming duwagi kan sa muyang mga magurang. Sabi ni Kristo, sisay nga nagibo sa kuya na arbiter ni dundua. Nga nagpatanid na si Kristo. Ang sabi ni Kristo, maglikay kaya nga kamo sa gabos na kaimutan. Ang buhay ngayon ng tao, bakong yaon sa kayamanan. Iyuman ini ang ipigtataram sa tuya kan, sa tuyang Santo Papa sa kan Dominggong ito. Na ang buhay daning tao ang kapanuan kayan,
bako sa mga bagay na pigpaparatipon ta, bako sa mga bagay na pagsadiri ta. Bako sa mga material na bagay na nakapalibot sa satuya. Kasuba ko naghihiras ako sa Indo, kandakol na bagay na wara digdi sa huruan, pero yaon sa Ligaspi. Kompleto bagaan Ligaspi, anong hakanapon mo yaon duman? Pero apisar ka iyan, natatayaong kita digdi. Ngunyan, kung yaraong palang duman gabos, natatama-pasiring kita digdi. Because something na wara duman sa Ligaspi. Wara duman sa Ligaspi, kang shrine na ini ni Nuestra Señora de Salvacion. Yaon digdi si Birhen Maria. Na pag nagdigdi kita, pwede tang mamatean an sa iyang danay na pagranga. Bibayaan tango na sa tuyang mga sitwasyon, sa tuyang mga harong, tanganing magdigdi, asin mapakusog sa giraray, an sa tuyang pagtubod, asin paglaom. Purti sa nabaga ko ta, nagdumanas na kita mag-restambay sa SM, malipot-lipot duman. Pero natatayaon kita digdi, ninhuli ta may mga bagay na yaon digdi, pero dai duman. May mga bagay na pwede tang sarayon sa satuyang puso, asin darahon sa satuyang pag-uli, na daita makukua duman. Kaya, sabi kan satuyang Santo Papa, ang kapanuan ng buhay, bako sa mga bagay na para sararay ta, bako sa mga bagay na mga pagsadiri ta o mga rugaring ta. Rather, fullness has to do with what we joyfully welcome and share. Buying, hoarding, and consuming are not enough. We need to lift our eyes to look upwards to the things that are above. Iyon na po inisupig sa sabi ko sa Indo na ang mga maray na bagay sa tuyang buhay kay po na ikukonektar ta sa mahal na Diyos. Iyon man ang pigsasabi kan sa tuyang Santo Papa na we have to look upwards to the things that are above. Diyan sana, pwede kitang makapagtaram asin awit nin mga maugmang awit sa pagpapasalamat sa mahal na Diyos. O kaya sa pagpasiring tapo lugodigdi, pirmi kitang magtangad kiina. Literally, matangad talaga kita sa iya. Taang posisyon bagadigdi kang imahe ni Nuestra Señora de Salvacion, yaon dyan sa itaas. Pag magpasiring po kamudigdi, lalo kung matawo, lugod, makako ang momento na magtukaw dyan, asin magtangad sa iya. Tapag tinangad mo si Birhen Maria, daiman siyang ibang gigibuhon, kundi mas iitaas pa ang pagtangad mo, nabako sa na siya ang tangadon mo, kundi ang mahal na Diyos, asinan sa iyang aking sa Jesucristo. Asinan gabos na bagay na yaon sa imo, gikan iyan sa mahal na Diyos, gikan ki Kristo Jesus. Dawa kanyaon pa po ako digdi yung pigoparataram ko sa mga pilgrims. Pag madirigdi, kung minsan ang enot nagigibuhon, kung anong pa-picture dyan, pa-picture digdi, ang hapot ko, nyako, nagtukaw ka lamang, tanganing magpangadji, taod-taod na ngaya, Father, tamatawuhom pa. Hanggang nag-urulian na, halingawa ng makatukaw lamang dyan, maghurop-hurop, asin magtangad kiina. So, yun lang po ang gibuhon pagyaon digdi. Tapag ginibo po nindo iyan, da ikaw mo mauli empty-handed. Igwang ipapabalon sa indo sigurado ang satuyang mahal na ina. Be assured of that. For as long as you come here to seek her guidance and her intercession. For as long as you come here looking up at her as our model in Christian life. Kaya ang pinakahalangkaw na pagdebosyon kay Birhen Maria, so mga kataga-katedral naman dyan, para ulit-ulit ko ini, ang pinakahalangkaw na forma ng pagdebosyon kay Birhen Maria, iyon pag-arog kan sa iyang mga kabanalan. Kay riba na dyan sa pag-Santo Rosario ta, kay riba na dyan sa pag-novena ta,
Pero kulang pa iyan. Lugod naghihinguwa na makaarog ki Birhen Maria. Ang magayon na pwedeng ipangadyi takimahal na ina siring ka ini. Mama Mary, I love you. Mama Mary, I want to be like you. Ina, padaba ta ka. Ina, gusto ko makaarog sa imo. Sa luway-luway, mapabulos man siya ning biyaya, tanganing mabaguta an sa tuyang buhay sa paluway-luway na pag-arog sa iya asin ki Kristo Jesus na sa iyang aki. Lugod ining pagsungko ta sa iya, maging sa giraray magayuno na okasyon na kita sa iyang luway-luway na babaguhon, tangani na magikitang mga aki na nagtataoning kaugmahan sa Dios asin padagos na nagpapaabot sa iya kan sa tuyang mga awit nin pag-umaw. Nagtutubod ako Langit asin kandaga, hindi asin ay inihiling, asin kan sumagurang na sa Kristo. Bukong na aking cruz, Yan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos na ikan sa totoong Diyos. Ibinanaki ilay ilaw. Sa Diyos sa pagkakasama. Ulisaya na ikaw ang gabos. sinusulit sa toong kaligtasan. Naghilig siya halit sa kalangitan, asina nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asina ni tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkot sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtoonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ni magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamigbi nin banwaan. Mamibi kitang unyan sa satuyang Diyos Ama na nagpili ki Birhen Maria, pinakaurog sa mga babae gabos, tanganing maging ina kan sa iyang namumuo tanaaki, asin ina niyato gabos. Sa irarom kan sa iyang manto, kita tinatabangan bilang patrona kan sa tong diocesis, digdi sa probinsya nin Albay. Lugod sa paagi kan sa iyang mga pamibi, madaraan gabos sa pagkaherak nin Diyos, ang simbag, kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Ang bilog na simbahan sa Kinaban, urong na digdi sa Diocese kan Legazpi, tanganing maipayag ang lokal na simbahan bilang sakramento nin pagkamot sa mga duka, mga pamilya asin mga jóvenes, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Ang gabos na mga lideres sa estado asin saradit na simbahan in pagtubod, tanganing mabilog ang mga nasasangkuban bilang mga Kristiyano na naglilingkod sa misyon kan simbahan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Ang gabos na mga plano asin kamautan kan diocesan pastoral plan,
maging uwan na mautob asin magin parte sa paguswag nin pagtubod asin pagkamot. Mamiibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Ang gabos na mga nagdedeboto kay Birhen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganing ampunon kan mahal na ina sa iyang pagataman, asin mamatayan ang kaligtasan sa hawak asin kalag, mamiibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Sa tuya man ay pangadji, an sa tuyang mga personal na kahagadan. Mamumo to na Ama, tabangi kaming makasaro ki Kristo sa paagikan sa iyang ina na si Birhen Maria. Dangugon mi an sa iyang tingog, asin arugon mi an sa iyang mga padara. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kang Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tangani nening sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Ako ay manlugod, kan kagurangnan, atang sa simo mga kamot,
para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakiakua ining mga atang kan sa mong debosyon, asin warasan na kaming nagrurumdom kan gawi nin labilabing pagkamuot kan sa imong aki. Mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Birhen sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo. Sa pag-umaw mi ki Santa Maria, danay na Birhen, ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring mandanay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya ang liwanag dadaing kasagkoran sa kinaban, si Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, naguumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga palada na sirafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo, na makasanong sa inda, ang samong mga tingog sa kaugmahanin mga magkairiba, na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa imong aki sa mong kagurangnan na sa Jesucristo, sa iyang pagbuot, sinisilibrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya, ipinagpaubaya, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat sa imo nagbindisyon, binaak, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami na nagrurumdom kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat patin pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya namimibi kami, andulot kan sa imong simbahan, asin sa pagbidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago, kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak, asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming ding sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imong mga pinili, makamtan mi ang pamana, enot kaibakan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kaibakan sa imong mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos ng mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan samong pakipagulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninungan asin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan, ang nagbabaklay sa daga, papagkaniguan magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kay bakan sa imong surugoon si Leo samong papa, si Leon samong papa, asin kan samong obispo si Joel, kay bakan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayon mga panuga kaining pamilya na binut mong makiatubang sa imo, maugayon na ama kahiraking pagsararwa sa imo, an gabos mong aki sa imansindan na kawararak, ang mga tugang niya mong gadan. Asinan gabos na nagpapagaya-gaya sa imo na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akoon sa imong kahadean. Naglalaom kaming makakaduman. Tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan na sa paagi niya iwinawaras mong gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Magdatoy
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, nganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasaalan, asin manligta sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, papagkaniguan na si Ama patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Mga tugang uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, siya si Jesus na sa tong kagurangnan, aki ni Birhen Maria, paladan ang mga inapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Yesu
Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong simbahan, na andalan kan ibanghelyo, na pinakusog kan bagsik ka ining sakramento, masigkat na maglakaw, sagkod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninungan, na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod paman ni Birhen Maria sa imong mapakumbabang surugoon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa ngaran po kan Stuyang Vicario, kan San Gregorio, mawud ko tabi magpasalamat sa ing dugabo sa nagdigdi. Ang satuya na mga lekom hali po sa St. Joseph the Worker Parish, Bangkerohan. Isiring man ang stuyang Eucharistic Ministers for Holy Communion, hali po sa duwang parokya, Our Lady of the Gate Parish, Daraga, as in St. John the Baptist Parish, Kamalig. Ang stuyang mga collectors, hali po sa St. Raphael Parish, sama nito. As in man, ang stuyang koro, hali man tabi sa Our Lady of the Salvation, Anislag. As in, syempre, ang stuyang mga diakono, as in sa tuyaman na mga nag-attender ngunyan. Syempre, dahil malangawan, ang stuya man tabing mga tuwang sa kapadian na yaong digdi, na pinamamayohan man kan stuyang selebrasyon, iyo tabi si Reverend Father Lindon Balobar, kan Katedral. Salamat tabi, Father, sa semong inspirasyon. Gusto ko na maging aro kay Maria. Salamat tabi sa gabos na nagtinder, mga madres and gabos sa mga hali sa Vicarial Commission on Worship. Gabos sa Indo tabi. Salamat po tabi. Kasubago pagbanggit kang pangaran ko, pinarakpakan ako nindo. Salamat ha. Ngunyan, nagpapasalamat man po ako sa mga pag-iriba kong padi. I guess, almost full force kami ngunyan, nayaon digdi. Kami na mga padi sa Vicariate of St. Gregory the Great. Ngunyan, gusto ko pong ngaranan ang mga parish priest. Pero subako parish priest, yaon mo kaya pagpasalamat ko sa Indo. Kundi ngaranan ko sinda, dahil ko nangaranan sa parokyal vicar, ta gusto ko pag nangaranan ko, parakpakan Indo. Ngunyan, ang pinakamakusog na pakpak, iyo ang papamisahon ko next year sa misa kan Vicariate of St. Gregory the Great, pag fiesta sa giraray ni mahal na ina. Iyo tabi, mapuon ako duman sa Horoharayok, pakarayang pakpak nindo ha, kamo ang madesisyon kung sisayang mamisa digdi next year. Ang parish priest kang St. Raphael the Archangel duman sama nito, si Father Nick Bilono. Dapat si Father Joseph ang judge kay ni kung siyang pinakamakusog na pakpak. Sana nadadangog ni Joseph. Masunod, ang parish priest kang parokya kang Bangkerohan, si Father Egay Moron. Dangan masunod, ang parish priest kang Taysan Parish, si Father Rex Arjona. Dari pararehas man sa nang kusog, baka mahuhud dyan ang mami sa next sira. O sige, sa Katedral Daina. So, parish priest kang Daraga Parish, si Father Tony Sial. Mas nagkukusog na. Ang parish priest kang Anislag, Father Boboy Sistina. Gari may hakot na crowd. Gari nagkabarayadan. Sige tabi, ang parish priest kang Kutmon Parish, Father Jason Piando. So saro na parish priest, day ko nabanggiton, wara digdi. Ang parish priest kang Kamalig Parish, Father Cards de Binagracia. Naubos na? Okay. So parish priest kang Malabog, Father I. Kapil. Si siyang mami sa next year? Ha? Ano? Igwa pa?
mission kwan sana ba kaya bako. So po mga parochial vicar, dahil ko na pick in baka next year ma-transfer dahil na digdi sa vicariata ano. Oh, si tabi ang mami sa next year. Ha? Gariso anislag may daya. Gariso anislag sige, padesisyonon na lang si Father Joseph. Basta next year bako naman ngaya ako ta permi naman sana ako saro naman na parish priest within the vicariate and mamisa. So salamat po sa Induga Boss. Lugod maugma kamong nagdalaw ki ina. Maugmaman si ina nga yaraon kita. Lugod balunon nindoan sa iyang bendisyon, darahon sa indong puso, ihiras sa indong harong asin mga komunidad. Matindog na po. San Regina. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effet semeretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Huli sa makapangyarihan na intersesyon ni Birhen Maria, Nuestra Señora de Salvacion, bindisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo, tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion!